Ou te manatu o le a taoto ea e folasa ma fitiuta e pei o le upu i le motusa. Manatu foi ua sautia le polo ma le u ma le aumatatao. Ua sili mea foi le seuga ae mapu i le sasaga faiva o tamaitai aua paia sauoo o lenei taeao liugalua. Ua malie ai upu o le alofi o alii. O le alofi ua suakaili ua makufau ae magava i tualima faiva o le tausala. Ua taape le alofi ae faautu e savavau. Ia, lea ua faamaite i Lamutu le talanoa fogafala aiga ina ua faaifoseu mai ia feau totofi o lenei aso. Ia, matou te faatalofa ma le faaaloalo i paia i le ituaiga sa, faatalofa ma le faaaloalo i faafeagaiga totofi o le talalelei o lo o tala faauto i paeaiga ma afioaga ma alaalafaga, ia, ona o le tauasuga o le vai o le soifua, o le talalelei a le Alii, ina ia faaolatia agaga e fia o lo o galala ma faatali mo i latou. Malo faafetai, malo le soifua, faafetai le fai tatalo. Ia, a ou liliu ane ia Samoa ua potopoto e faigata le paia o aiga ma latou tama, o tama foi ma o latou aiga. Ia, o le mamalu i le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e faatalofa foi le motu Sasae aua Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Ia, tama a le Manuatele, afifio Alii Faatui ma Tootoo o le Faleula, ia, o le paia popo lena o Samoa i le afua mai Manua seia paia ia le fa o Saualii. Ia, matou faatalofa atu ma le faaaloalo. Ia, ae alo maia, Samoa, o le tatou polokalame foi nei o le Vao Filifili. Ia, o se polokalame lava ua tapenaina e le Pulega, susuga i le Faafeagaiga ma le Faletua ma le Pulega a le Radio Samoa i Aukilani, Niu Sila. Ia, ia, ma ua taumafai lava ia oo atu ona galugalu i tafa e fia o le lalolagi, ina ia tatou soifua ma faamanatu. E leai se isi o i ai se atoatoa i nei polokalame aua o le tulaga ma le moni lena o le aganuu. E leai se tasi se atoatoa e talalasi le atunuu ma e taofi taumuli le atunuu e pei o ia upu. Peitai, o le agaga ia faamanatu aua lava ne i misia, aua ne i vaivai e faamanatu tu ma aga mamalu a Samoa, ia aemaise lava le fuaga lalovaoa o Samoa i atunuu e fia ma totonu o le tatou atunuu. O le matou faatalofa lea, ae alo mai le tatou polokalame, ia, ia maua sou finagalo faatamalii, sou finagalo faafaleupolu, tatou faasoa aua le fuaga lalovaoa o faafofoga ma faalogologo mai, ia ma maimoa mai foi i tafa e fia o le lalolagi. Malo le soifua Taito ma Alofapo. Malo, soifua manuia, tofa le matua. Ia, o le vaiaso talu ai, sa faafofoga foi le atunuu ua fetalai foi lau tofa i le manaia o le mataupu lea o le a ta oo i ai i lenei aso. Ona o le o le o le faatinoga po o le a le mea o le ava faatupu. Ia. Ia, aua e pei foi o lenei vaitau ma le suiga ua i ai nei, ua so se ava a le feiloaiga pe ua tilotilo atu ua uia auala e pei o le ava faatupu. Ia, e leai se mea o i ai, aua e i ai le upu foi lea i totonu o nuu ma alaalafaga, e tupu lava le tamalii ia i totonu o lona alaalafaga ma lona itumalo. Ia, ae tala mai pea le faautautaga i le tofa i le matua i le ta mataupu sa faailo foi i le vaiaso ua mavae. Ia, o lea e faafofoga mai le tatou atunuu o le a tatou talanoaina i lenei vaiaso, ia po o lenei foi itula o le aso o le tatou polokalame o le Vao Filifili, o le ava faatupu. Ia, faafetai Lofipo. Ia, o le agaga ia e pei lava ona i ai le agaga o le tatou polokalame, ia, tatou te faaosoata ma faamaite, Ia, ae i ai lava le talitonuga e faasoa foi le atunuu o e maua i ai se finagalo i ia vaega ma ia totoga o le aganuu, e taua tele le faasoa i ai. Ia. E i ai lava le alofi o alii ma tulafale, o le mea mautinoa lea, o le ava lea. O le ava o le alofi o alii ma tulafale. Ia, e i ai foi le uiga na maua ai le upu alofi, ia, aua e fai mai isi e faatusa i le i le alofi lima, le mea na e silasila i ai foi lele pei e faaofuofu, ia, ae i ai ma e taamilo ai ia tamatamailima, ia, a o le tanoa la e pei e i ai ona vae e a foi e palu ai le alofi. O le alofi o le ava lea o alii. Ia, o le ava lava lena e masani ai Samoa i le fale o matai, o ava uma e taua o ava o le feiloaiga. Lona uiga, o le uiga lea o le sauniga o le ava, po o se feiloaiga ina ua faaae se ifoga, e pati le ava. O se feiloaiga ona o ni faagatama e pei o kilikiti ma isi ua masani ai le fetaaloloai a le atunuu, tasi lena ava o le feiloaiga. E muamua foi ona pati le ava o le feiloaiga pe afai o ni koniseti feaveai ma faafiafiaga a le atunuu i na ona po. Ia, o nisi o feiloaiga, ia, e mafua na feiloaiga ona o faaipoipoga. Ia, o nisi feiloaiga o ni osiga feagaiga faalelotu e pei ona i ai le momoliga o faifeau ma isi lava ituaiga feiloaiga, ua faatomua pea i le tu ma le aganuu lenei e Samoa, o le ava, o le patipatiga, o se feiloaiga, o se leleiga, o le a igoa. O ava eseese na a le atunuu. Ia, faasoa mai foi le atunuu pe i ai foi ma nisi ituaiga feiloaiga e mafua ai ona pati le ava. E i ai foi la le ava e taua o le ava po o le alofi o tupu. Ua taua foi o le ava faatupu, o le isi lea igoa, o le ava faatupu. O lenei ava ua tapenaina mo ni malo faatupu po o ni malo tautupu. O le ava lenei e masani ona fai i le malae. Ua le gata foi la i aso nei, ua oo foi i totonu o le ekalesia, o ekalesia, ua faatino ai foi ava faatupu mo taitai iloga o le ekalesia. Ia, ua e le tau faamatalaina na itu ua masani ai lava tatou, o le mea lava lena lea ua i ai, ia, o le uiga lena e masani ona patipatia ai ia le ava faatupu. O le tapenaga, ou te manatu tatou te o sao pea i totonu o le ava. A i ai mafuaaga, a o le mea lava e manino, o le ava faatupu, o le ava e fai na o tupu. O le ava foi nei e le tele ni ava e tauasua. E masani lava e kasi lava ma le ava e moko i ai ia le ava. Ia, afai lava o le Tama a Aiga, ia, po o le Ao o le Malo, po o ai lava le tulaga tofi maualuluga i nisi o ekalesia ua latou faatinoina ai, e le toatele nisi e inu i le ava lenei. O le ava ia na o le tupu, ia, ona moto loa lea o le ava. A moto foi, ia, e moto lava i le aumaga filifilia, po o le ua filifilia e le nuu e tusa ma lana tu ma lana aganuu. Ia, manatua foi o Samoa, e i ai lava foi tama na tofi e le aumaga e tofi e feagai ma lea aiga, ma lea tupu, ma faapena. Ia, o latou na i le afuaga o le ava faatupu. A o tapenaga nei, e tatau ona i ai se avaati. O le ava faatupu e le faia i se ava o le fale, e fai i le avaati. Lona uiga o le ava mata e faaaoga i le aganuu lea. O le ava mata e ati atoa ma palapala, e leai se totoga o le ava mata e aveesea. E tausoa sao mai lava le aumaga mai le mea na liai ai, seia momoli atu i le malae ia, i se vaega e faaolioli ai mo le galuega a le aumaga o le a faamoemoe i ai. E tatau la ona i ai se avaati. O lona lua, e tatau ona i ai le tanoa paluava, o le ipu, o le fau, o le vai. E masani foi la i le vai, ia, e, ua fa, afai lava o le ava faatupu, ua faaaoga le vai e ave ai mea mamalu a le atunuu, e pei o le mea o le tauluavai, o le tauluavai foi lea o le, o le atigi pupu, ia, ua faaaoga e fai ma vai. Ia, o mea lava na e masani ona a oo ina aami. Manatua la o mea nei, e oo foi la i le tausala paluava. E tatau ona tapena le tausala po o ai le taupou na te palua le ava, pe afai o le nuu po o le afioaga lea, po o le aiga lea, po o le nuu lea, e aga ia lea o le a latou alo e tapena le ava faatupu. E tatau lava ona i ai le latou taupou e tapena mo le paluga o le ava. Ia, e tatau ona tapena lelei le aumaga. O le aumaga e le gata ina latou leoina le ava, a o le aumaga foi o latou ia e maia le ava. O latou ia e maiaga le ava. O lona uiga o le mai e mama, aua leaga e pei o le tu lea e masani ai le ava faatupu, e mai le ava, le aano o tamalii e poipoi ona tufa lea, ona mai lea e le aumaga le, ia, ia le ava. Ia, o vaega na e tapenapena mo le ava faatupu. Ia, ona a oo loa la ina pae, ia, e i ai i latou e teteu, e po o tao, po o ua togi latou te e leoina le, ia le, le ava. Ia, o nisi lava e avane lava ia manaia po o nisi foi e teu i le tuiga, ia e moemoe lava i tua i talane o le aumaga e leo o taga, e fuafua i le nuu ma le, po o le itumalo, ia ma le latou foi aga. O nisi itumalo e matua tofu le aumaga, e matua faatutao le aso. Aua o le mea lena e maua ai upu na ua faatutao le aso. E masani ona vaaia i le taimi lea o le ava faatupu e faatutao ai le aumaga, o lona uiga e leoina. E leai lava ma se isi e soona gase. O le mea foi lenei o le ava faatupu e le soona feoai nisi, e pae loa le ava, ia e tatau ona nofoia uma tagata. E nofoia uma e oo i le aumaga, e pae lelei, ia ona amata loa lea. O le ava faatupu la, e i ai le tulafale faapitoa na te tapenaina le ava. E fai lava si tele o le galuega a le tagata lea. E le faigofie le galuega a le tagata lenei, aua o le ava faatupu, e fai uma ona talaaga o totoga o le ava. E amata mai lava i le tagoa, faasolo mai i le ipu, faasolo mai i le fau, faasolo mai, oo mai i tausala, e ave uma o latou, e i ai nai o latou talaaga, o le galuega lena a le tagata lea o le a na taitaia le ava faatupu. O ia e faia le faatonuga, o ia foi e aamiina ia mea uma, totoga o le ava. E le faapea e pei o ava uma e nofoi atu Malo o le feiloaiga ua taatia mai le tanoa ma le taupou ma leai. E aami uma lava mea ia. La e i ai le gagana e fai ai e latou. E le gata i lea, e i ai tafai o le tupu o lo o fai i ai le faaaloalo. E eseese lava la i a foi lea i afioaga ma itumalo, i a latou foi faiga ma a latou foi taga i le faiga o a latou o a latou tafai. Ia, o tagata o tafai, e i ai tafai o le tupu la e nofo mai luma i o. Fai mai le mau, o latou ia e muamua tofoa le ava, le suaava, ae le i oo i le taimi e taumafa ai le tupu. O le faiga, o le galuega a tagata ia, ia o tagata ia latou te e ofoina lo latou ola a ne i te i ua palu atu le ava e oona. Ia, ona muamua lea feoti latou ona iloa ai lea, e le saogalemu le ava mo le tupu. Ia se i vaai ai i le mamalu ma le maualuga o lea foi faaaloalo a Samoa. E i ai la tafai latou te faia le galuega lena o le tofo o le ava. A oo la ina faagaioi le ma ua pae le saofaiga a le aumaga, ia ma ua i ai foi ma leoleo po o tafai latou te leoina le ava, e ese foi tafai a le tupu la e afio mai luga i o. Ia, a uma loa ua nofoi vaega ia, e iloa lava e le, ia, ma ua faalatalata mai le avaati e le mamao tele ma le mea e faatino ai i le vaega lea o le malae o le a faatino ai le ava faatupu. Ona amata loa lea o upu a le tagata o lo o faia le ava, e le tele ni ana upu fola, leaga e fai si umi o le auauga o le aamiga ma le molimoliga, ia, pei lava o mea uma. E tautala tonu lava le tagata lea, e tautala lava ia o le ava. O le tele o lana gagana o le ava. Na te le faoa ni paia ma ni mea foi e o laga i ai le lauga o le aso a le nuu. E i ai lava le lauga e gafa ma ia itu, a o le ava lava ia, e le maimau tele sana tala i folasaga ma mea faapena, leaga e tatau ona auau lelei ma faamanino po o a totoga ia e o ai e ana totoga ia o le a amiami e faaaoga i le ava faatupu. Ia, ona faagasolo loa lea o le galuega a le tagata lea. Ia, e eseese, e eseese uma lava i afioaga. Ia, afai lava o Muagututia o le ava faa-Satuala, ia, ua ia e gagana lava ia tulafale po o tulatoa e tausia Satuala, ua latou iloa lava e latou le latou gagana, le igoa o a latou tanoa, le igoa o le latou ipu, le igoa. Ae le faapea foi e tulitulia i se latou, o ia latou e aumai ai mea uma. E mafai foi ona amiami atu e Satuala le, ia le, le a foi le, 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 le laufutu a le malie, le ipu a le Malietoa e aumai e tauasu ai le latou ava, le, la, le latou alofi. Ia, manatua foi, o aiga o Samoa, e fetaui uma lava, ua fesauaʻi aiga, pei o upu a isi toeaiina iloga o le atunuu, o Samoa o le aiga e tasi. Ioe. Na ona alaga solo la e faapea e fia, ae emo ane a, e sasau sasau lava le gafa e emo ane e tasi, tasi le manava. E faapena ona fesootai, e faapena foi la i tagata ua latou, ai e ave lava le faamuamua i mea e patino ia i latou pe afai o latou o lo o paea le ava i lea aso. Ia, o le mea lena e ua i ai le tausala a, ia, o lea la ou talanoa afai o Satuala, ia, ua e aami lava e Satuala le latou tausala, le latou taupou. E aami lava e valaau foi le aumaga a latou e faia le ava, ma leoina le ava, ma tautuina le ava, ma faia uma galuega o le ava. O le aumaga lava lea e latou te faia. Ua i ai a latou igoa, ua i ai a latou mafuaaga, ua i ai mea uma faapena. Ona amata loa lea, ona amiami ia le totoga e fai ai le ava. Ia. Muamua, ia, e tatau ona i ai se tanoa. Ia, ona aami loa lea o le tanoa, ia, ona faapea loa lea, ia, e tele tanoa. Ia, sa ou matamata i, masalo o le ava faatupu mulimuli nei lava na ou matamata i ai, o le ava faatupu sa faia e le Lilomaiava i le faauuga o se tasi o le Akiepikopo o lo o afio nei o le Malo, o ia o le atunuu i Samoa, Samoa Sisifo nei, ia, sa faia le faauuga, ia, ma sa malotia, le gata o Malo maualuluga le Ekalesia, ma le na faauuina, ia, a o le Malo foi, sa afio ai le mamalu o le Malo i lea aso. Ia, le ala lea na manatu ai, o le a faia le ava faatupu. Ia, ma le ava faatupu ona o le Akiepikopo lava o le tama fanau le lilo mai ava i Safotu le afioaga, ia, na maliu mai lava Lavea ma le lilo mai ava a latou te tapena le ava faatupu i lea aso. Ia, na faaaoga uma lava e lilo mai ava mea lava tau le lilo mai ava. Na aami lava e le lilo mai ava ia le laulau o le lilo mai ava, o le ipu, o mea uma lava, o a lava mea tau le lilo mai ava, ia, o mea na sa faafofoga i ai le paega o le ava faatupu i lea aso. E amiami la, muamua ona valaau laia lea o le aumaga, ia, aami le tanoa, o ai le tanoa lea o le a faaaoga e fai ai le ava, e palu ai le ava. Ia, o le aso lea o le lilo mai ava na aami lava le tanoa a lilo mai ava, o le tino malu. Ia, na aami lava e Lavea ma le lilo mai ava ia le tanoa o le tino malu o le lilo mai ava, ia, e palu ai le ava i le aso. Ia, e faapena foi ona tamomoe lea o le aumaga e o e aami mai le tanoa. Ia, ona faaeva mai foi lea o le tanoa, ia, o nisi e molimoli mai lava, ia, a o isi foi e tapisa le aumaiga o mea ia, aua o mea taua ia o le a foi lea o le ava. Ia, uma aami le ipu, uma na aami le ipu, aami le fau, uma na aami le fau, aami loa le tamaitai. O ai o le a na palua le ava? Ia, o isi taimi e te faalogologo i ai e matua tā mai lava faailipu e momoli mai ai, sausaunoa mai ia Falenaoti po o ai lava le tamaitai foi ua filifilia e paluina le ava, ia po o Iliui po o ai lava e aumai e latou. Ia, o le mea lena i le afioaga lava ia ma le itumalo. Ia, a uma lena, ia aami le vai. Tele foi vai a Samoa, ia, na e faalogo foi lea ua lau uma i le tagata lea, tele ituaiga vai. Ae e mo age a, e malo lava le filifili lava e latou le vai o i o latou lava eleele. Ua puna mai i lo latou lava eleele. Ia, o le vai lava lena e aumai e palu ai le ava. Ia, na aami foi lea. E aami la, manatua la o le vai e aumai le taulua vai foi lea. A, e leai se te le vaai atu o sii mai se pakete vai pe te vaai atu o tai mai se faga, e leai la. E utu uma le vai i totonu o le atigi po o vai, le atigi pupu e masani ai ona faaaoga i aso mamalu faapea, ia ona momoli mai ai lea o le suavai lena e palu e fai ai ia le ava. Ia, e pei o le vaega mulimuli lava lea e oo i ai, o le aamiga e mautu uma mai loa mea uma, ona aami loa lea o le tausala na te paluina le ava. Ia, taunuu loa le tausala, ia, valaau loa ia le, e aumai se ava. Ua i ai le tausala, ua i ai le tanoa, ua i ai le ipu, ua i ai le fau, ua i ai mea uma. A o le fesili, o fea se ava? Ia, aki loa, sii mai loa ma le ava aki. Na tau foi e le nuu le ava. O le manaia, o le manaia o le aso lea na ou matamata ai i le ava faatupu lea sa fai e Lavea ma le Lilo mai ava. Ia, manatua foi o la i totonu o le tala, talatuu o Samoa, le ava na tolua i, na tolua i Safotu. Ia, o le mau foi lena a latou ia, o le uluai ava lena. Ia, o aso ia e faaali ai e le nuu ia la latou le itumalo, ni vavau taua po o measina a le atunuu, o lo o i o latou foi afioaga. Ia, na aami lea, o le ava lena o le, na aumai. Ia, e taunuu loa le ava, ia ona talepe loa lea o le ava. Ia, o isi ou te le maua aua e lelei la le taua lea o le faasoa, ae na ona faaosoata atu ma faamaite ia totoga o le ava. O isi e tele ina fai mai a uma ona tufa lea o le lau, o le lauava po o le a le lau e tufa, ona tufa atu ai laia lea o le aano o le, le aano a tamalii po o le aano o le ava, ia e foi lea e mai, e mai le, le, ia o le upu lena e tau i le mai ae o le, o le, o le upu ma le gagana faigofie na malamalama ai, e mama. E tufa le fasiava a le aumaga lea e sasao, ia na mama lea matua fuli ae lamu faamalu se i tulou ia le ava, ia malu ai i luga o le o le lauava po o le le a le lau lea, laulaau ua tufa atu. Ia, pe savali mai foi ia le aumaga o lo o galulue ma se vaega e te tago e lua ai i ai i totonu lau lauava lea. Fai mai la o le mea lena e avatu loa lea ia ua uma ona mai, ia ona avatu loa lea ua palu ai le ava. Ioe. E ese foi le mali. Ia fai mai o ngā aso, oka le manaia. Mai o le manaia ia o mo mea o ava foi ia e mama. Pei e suamalie foi lele i le kofo a tagata. A o le inu o tagata e leai ma se masalosalo i ngā aso. Ou te le iloa i ai i aso nei. I ka feafea'i a toe alu atu le e alu atu le mama ava ua ngā a le ngā muka paa, ngā mupia, o a uma koe le feoai ma le au ia ma, ma, ma salalau atu ai ma nisi faamai masalo ua tatou ua i ai se fetuunaiga i le telega o le o le ua pei ua manatu tagata e taua le le ava foi lea ua uma ona palu, ia ona avane lava lea, ae faatino pea tulaga ma taga o le aganuu o le ava faatupu. Ia, a uma loa ona, ona ao, ona fai loa lea o le, o le galuega a le, a le tausala, ia, o le palu o le ava. O le taimi lena e palu ai le ava, o le taimi lena e ua alu atu ai le, le, ona fai loa lea o le lauga o le aso. O le lauga foi masani e le umi, e le umi le lauga. A uma loa le lauga, ia, ona alo loa lea o le, o le au tufaava e tapena le tufaga o le ava. Manatua la, e le alu le, o le ava faatupu, e le patia le ava e muamua ona taumafa seiloga e uma ona taumafa ma faamanuia le, le ipu o le tupu, po o le tama aiga, po o le Ao o le Malo, ona faatoa pati loa lea o le ava. O le patiga lena o le ava, faatoa ave ai loa se ava a se isi tamalii o i ai, a leai, aumai sao le ava a le lauga. A uma loa le ava a le lauga, moto loa le ava o le, o le aso. O le faasologa lena e masani ai le ava faatupu, e le patia se ava, e alu lava le solo ava. O le isi la vaaiga la lea i le i le taimi lea e ave ai le suaava a le a le tama aiga po o le tupu po o le po o le po o le Ao o le Malo se i tulou. O isi aganuu, o isi nuu e fai mai e faavalu ona tauasu le ava, ia, pe faaiva ona tauasu le ava. E i ai le mau a se isi nisi tama o le atunuu, a usi loa le ava, uma na asu faatolu foi lea feliuliuai ua tilotilo atu ia toeaiina ua usi lelei le ava, le suaava. Ona asu loa lea o le ipu muamua, liliu, momoli. Avatu sasaa e i ai le ipu a le, e i ai le ipu lava a le tafai o le tupu la e nonofo mai, ona avatu lea o le ava lea sasaa i ai. O se isi mau e faapea, e faaiva, e faaiva ona ave. O le mafuaaga o le numera 9, e 9 lea o le ava. Le ava lea a Tuimanua Mamana. Ia, e faapea e 9 ia, ia lea. E tasi le lea na, na aveese, lea e taua o le avaava a Itu, fai mai na gaoi a Itu i, ina ua faalao le masina ae o atu a Itu gaoi le ava lea. Lea la ua tau ai i aso nei o le avaava a Itu. O le ava lena e 10 i ai lea o le ava, ua aveese. Le ala lea o le, na o le faaiva ona, ona asu le suaava lea i o i le ipu o le tafai. A uma loa le 9, ia, o le isi faiga e, e ave, e momoli lava le ipu ma ka'u le le'a lena ua alu atu. Tusa o le'a ia o le ava lea ua, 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 ua palu, ua malū, ua uma ona usi ua tau asu. O le'a e, o le taimi lena e faaleo ai le'a e 9 o le, o le, o le ava. Ia, alu atu le le'a muamua, alu atu le le'a e lua, alu atu le le'a e tolu, alu atu. O isi e avatu lava i le tafa'i ma tofo. Ia ma toe tuu mai le ipu. A o isi e avatu o la e nofo mai le tafai ma lana ipu. Ia na alu atu lava lea sasaa faaiva i ai. Masalo ai e kaitumu ai lava le ipu a le, a le, a le tafai. Ona inu loa lea. O le tofo a uma le iva lena, ae le oti le tafai, fai mai laia lea o le atunuu, o le ava magalo, o le ava lelei. O lona uiga e le o alualua ai i totonu le avaava aitu oona lea na gaoi e iku. O le faaeteetega lena e ala ai ona fai le tafai e tofo muamua le suaava ina ne i te i ua oti le tupu. Ia, e uma loa lena, ua luelue mai ma faailo mai e le tafai ua lelei, ona faatoa asu loa, e asu gugu lava, na ona alaga o le ipu a le tupu momoli loa. Taunuu atu loa le ava a le tupu i lana tafai tu i luga i o, o isi tafai o latou lava e momolia, o isi tafai e faatafa, ae alu atu lava le tufaava tuu sao le ipu i le aao o le tupu, tootuli ma tuu i le aao o le tupu ia le ipu. Ona inu loa lea, faamanuia le taimi foi e pei lava ona masani ai. Fai mai lana faamanuia i le nuu, o le faamanuiaga faatupu lena ua aumai mo le nuu, ia, e tusa ai o le ava faatupu ma le aloaia o ia. E uma loa ona taumafa, toe aumai loa le ipu e le tautuava, ona faatoa pati loa lea o le ava. O le taimi lena e faatoa pati ai loa, faatoa pati ai loa le ava. Ia, o le gasologa la lena o le ava faatupu Lofipo. A uma loa ona asu lea o le ava a le lauga, ia, ma le ma se ava ma le toeaina sa na tufaga le ava ma faatulaga le ava. Pau lava na o ava e asu. Ona moto loa lea, e moto la i se isi e masani ona moto i ai le ava a lea nuu ma lea aiga. Ia, e i ai lava i latou e atofaina e afifio mai e moto i ai le ava. O le moto mamalu lena. Ia, a uma, ia ona uma loa lea. Uma loa lea ona toe tulai loa lea ina ua uma. Na pau lava lena o le ava. E le, pe toafia i ai, e le mamalu le tele o nisi e inu i le ava. Le ava faatupu lava ia, na o le tupu lava, ia, ma i latou sa galulue i le aso, ona moto loa lea i se tamalii o le nuu e masani ona moto i ai le ava. Lofipo. O ia, o lena, o le tala lena e manaia. Ia, e a foi e faasoa, aua ou te iloa e le ailoga e tatau ona uma i lenei po ona talanoa i le ava faatupu. E tele foi i latou eseese e faaopoopo mai ni vaega taua, nisi totoga o le ava faatupu e le o maua atu, ia ae o le o lau talanoa lena i le otootoga o vaega o le ava faatupu. Ia, ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Ua faafofoga manino foi le tatou atunuu i le folasaga ma mea ua e folasia mai e uiga i le ava faatupu. A o le fesili, o le ava ati. Ia. O le a sou silafia, ou te le iloa, sa fai se ava ati o le feiloaiga ma le Arkiepikopo? Ioe. Sa i ai le ava ati? Sa i ai le ava na o atu lava ma le lilo mai ava le ava. Ia, manaia. O le, aua o le fesili e masani foi ona fesili mai po o le a tonu, aua o lea ua manaia i le ta mataupu, aua o lea ua e fesili, ua e faamalamalama. O le, e pei o le tama aiga, o ao o le Malo, lea ua e faamalamalama le ava ati. Ia, lea foi ua faaaoga foi e le Ekalesia ona o le tulaga maualuga ua faaee i ai le taitai o le Ekalesia. Ia, o le mea tatau e ao ona fai. Ae faafefea totonu o nuu ma alaalafaga? I le a lea? I le ava faatupu. Manatua foi o le ava faatupu e i ai nuu faia. Ia, e le o nuu uma foi i latou te faia. E iloga lava itumalo ma le mea e i ai aiga. Ia, ae i ai lava nuu e latou te faia e faatinoa mo aiga. Ia, se faataitaiga, se i tulou lava faafofoga mai. O afai o se ava faasatuala, Ia, o fea lava e i ai afio, e le o nuu uma e i ai satuala latou te faatinoina. Ae le mafai ona faapea e taofia ai le fai pe a mafai na tapena. Ae ua i ai lava i latou ua masani ai lava latou te faia le ava faatupu, faasatuala, ia, fai le ava faatupu faa-Malietoa, ava faatupu a nisi nuu ma nisi aiga, ua tofu lava, aua leaga o aiga o tupu, o aiga o ee, o aiga o papa, ia, o i latou uma na e mafai ona fai ai le ava faatupu. E le o nuu uma la e mafai na latou faia. O le fesili, e mafai, e mafai nuu uma, leaga o nuu uma ua pai ao uma, ua pai pāpā uma, pai, pai aiga, aiga o tupu, aiga o ee, o le uiga lea o upu o le atunuu. Le aiga o ee, aiga o pāpā, aiga tafaifā, o ai uma lava, aiga o ao, ua oo uma, e i ai uma nuu. E leai se nuu e asa mai ai faapea o se nuu, e leai se nuu e faaloaloa vale Lofipo. O lona uiga, o lo o i ai uma le agavaa e mafai ona latou faatinoina ai le ava faatupu pe a i ai ni mafuaaga tatau e mafai ai ona latou faia. Ia, e faapena lava. Ia, ua iloa lava foi e aiga totoga o le ava, latou te e masani ai le latou faiga. Afai lava o le ava faasatuala, o fea lava le mea e i ai satuala, ua iloa uma e latou le gagana e fai ai le ava faatupu. E le faapea na o se vaega o satuala e mafai ona latou, leai, o fea lava le mea e i ai, e mafai lava ona latou faia. O fea foi mea e i ai le, e i ai le lilo mai ava, ua mafai lava ona latou faia. Ia, o fea foi le mea e afio ai ia aiga, Tuiatua, Tuiaaga, e mafai uma ona latou faia, e i ai uma latou ava faatupu, latou ava faatupu e faamanaia ai, aua leaga o la e tausi tupu. E le tasi lea vaega o le tausiga tupu a le faleupolu, o le tapenapena i measina ia e faailo ai lo latou faaaloalo i o latou tupu. O le aganuu lena. Ia, malo faafetai. Atonu foi o lea o faafofoga mai le atunuu i le manaia le folasaga manino faamatalaina o le ae e lelei foi e pei ona e faaalia, e tatau foi ona umi ni vaiaso e tatou te talanoa i le vaega lea. Aua e ao lava ona faamalamalama ma aumai foi le finagalo o le atunuu. Ia, aua o lo o i ai foi le tofa ma le faautautaga i le mamalu o le tatou atunuu i le faasoa o le upega tafailagi. Ia, ae e faapena foi i luga o le Facebook, o le talosaga foi ma le agaga maualalo o le tatou polokalame, aua o tatou polokalame maea ona tuu lea i luga o le YouTube. Ia, ou te tilotilo lava foi i nisi o faasoa le mamalu o le atunuu i le gagana e faaaogaina. Ia, e talosaga atu lava i le ava ma le faaaloalo i le tatou atunuu, ia mau pea le toovae ma aumai finagalo malamalama ma aumai le gagana malamalama e tautuana ma le tatou atunuu lau gagana e faaaogaina i luga o le tatou polokalame upega tafailagi. Ae aoga ma taua i le faasoa mai lava le taimi nei, e le mafai ona ou tilotilo po o i ai ni manatu po o ni finagalo o le atunuu o lo o faasoa mai i le tatou mataupu, ae i ai se taimi ona tatala lea o le avanoa. Ae o tai ai i le vaega lea Tuipea, o le leaga e aoga ma taua, o le motoina o le ava. Ia. E masani lava foi ona tuufesili le toatele o tupulaga lalovao, o ai tonu e moto i ai le ava, aua e eseese lava ia nuu ma alaalafaga, aemaise o atunuu i fafo. Ia. I totonu foi o faiga ekalesia, ia e pei e tuulafoai lava le motoga o le ava. E pei e tau faapena sou lagona foi lele, e pei e o ai tonu e tatau ona moto i ai le ava. O le a sou silafia? Tuuaia nuu ia, tuuaia nuu ia ma alaalafaga, aua ua i ai lava faavae o totonu o nuu ma alaalafaga. Ae a tatou o loa i atunuu i fafo, faataitaiga o momoliga o le aufaigaluega, ia o faatasiga foi o faafesagaiga foi a paolo ma gafa ma mea faapena i totonu o faapaiaina o le sakalameta o le faapoipoga ma mea faapena. Ia, e pei e tau faapena se lagona aua e tuufesili lava lou mafaufau e pei e a tilotilo le tulafale o le aiga lea po o le e ona le faalavelave, e pei e tuulafoai le motoina o le ava. O le a sou silafia i le vaega lea? Tuuaia tatou te le o talanoa i totonu o nuu ma alaalafaga. Manatua foi o le ava e lua, ia, e lua ituaiga moto. O le moto mamalu, lona uiga e i ai lava se tamalii e masani ona moto i ai. Ou te vaai foi i nisi taimi i mea a le aufaigaluega, ia, e, ua ou vaai ai foi i mea sa fai i, afai e i ai ni malo mai fafo, ona avamua lea o malo mai fafo, ia, ma malo taualoa i totonu, ona moto lava lea i le taitai o le Ekalesia. Ia le ava, aua e lua ituaiga moto, o le moto mamalu ma le moto le mamalu. O le moto le mamalu, o le moto fua. Ae le faapea e le mamalu ai le ava. A o le moto a, o le moto fua foi lea i tua, matou faasoa i tua nei ma agai o ava na toe. Ia o upu na e masani na moto ai. Ia a o le moto mamalu, ia e i ai lava se suafa po o se matai po o se e moto lava i ai. O lou talitonuga, ia o Samoa ua iloga foi, te manatua foi tofiga tufaga o mea Fonoti ma Toleafoa. Ia, o Toleafoa lava ia e na o ia e nofo i le fale pe a papae ia i fafo. Na o ia e nofo i le fala. O le upu lea na ave i ai e Fonoti, o se faaeaea lea ia Fonoti ma ona suli ma e tutupu mai ai ia Toleafoa. Ia, o le tele la o nuu, e i ai ia ni gafa e tau i gafa maualuluga ia, po o ai lava a fai loa o se ava faatupu po o se ava tele faapea, ua pae ma ua usi le saofaiga a ni malo po o ni malo maualuluga po o ai. A moto lava e moto i le alii sili o le latou nuu, ae faalupe la i ai pe afai o se alii sili e au i le Toleafoa. Ona faalupe lava laia lea, Kauke, le afioga ia Toleafoa. E le faapea la e tau alu ifo se tamaitiiti laitiiti foi lea la e igoa ia Toleafoa e moto i ai. Ia, e mafai lava, ae o le mamalu, o le maualuga o le nuu lea, aua leaga o le moto o le moto mamalu, ona tauave loa lea e le tagata maualuga o le latou nuu le suafa lea ina ia moto i ai le ava o le Toleafoa. Ia, ae le faapea o le a Toleafoaina ia. O ia lava e tumau lava o le alii sili, ae pei o le taimi lea ua see ai le tagata e moto i ai le ava, ona o le mamalu la i ai o le tofiga a le tupu na ave i ai. Ia, o ai lava e fai, e au i lana Toleafoa ma fai lana Toleafoa e tau mai ai, o le tagata na e piilagi ai le, piilagi ai le nuu. E fai lana Toleafoa, ia, e fai lana Galumalemana, e fai, o igoa uma faapena, o igoa o le aiga, o le aiga tupu. Ia, ona faapena lea, o e moto la e faaaoga le igoa na o le Toleafoa. Ia, o isi e ese foi le mau a le isi nuu, e aumai o le aloalii e moto i ai le ava. Ia, o ai lava o i ai suafa aloalii, ia, e masani lava e moto. Ia te au ia, ou te le, e le mafai na faatonuina po o ai e tatau ona moto i ai, leaga o la lava e i ai le saofaiga mamalu a alii ma faipule o tupu ma tamalii o le atunuu ua latou iloa e tatau ona moto ia ai le ava. O ai lava la ua ave e moto, la lava ua i ai le mamalu lena. A o, ia, o le manatu na i se isi tofiga lata mai ma o lo o maualuga i le tofiga a le tupu o Fonoti, Toleafoa, ia, a sasao le aumaga i fafo, e nonofo uma i luga o le mukia ma luga o maa ma a igoa, na o oe lava e te nofo i luga o le fala. O le uiga lena o le uiga o le mamalu lena. O le faatupu lena na ave ia Toleafoa. Na la e moto i ai le ava, Ia, e fai o a ni mea e ave i ai e, e fio e moemoe e tala le lauao o le nuu ma le aiga. Ia, mamalu lena. Lena e tau o tama faasau o le tama faasausau e saili le siapo aua ia le faleupolu. Ua e taua le upu lea o le a foi o le le mai e le aumaga le ava. A. Yeah. E manatua foi o aso ia, o aso ia ua ka vaai, aso ia sa ia ona o nei aso ua uma na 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 palumalu le ava ma tuu i totonu o taga pepa ma mea faapena. A o aso ia sa tilotilo, e i ai lava le maa i tua o le o le o le laoa po o le po o le maota o le o le o le o le alii o le nuu po o le tulafono o le nuu pe afai ni fono ma ni feiloaiga. Ia o la e gasese mai lava la e tui mai lava la e paoa la e fai lava lauga a toeaiina gale mai lava. Tusa pe aumai e le malu pe a talatala a la mai palua. Le mea sa ka vaai i aso ia o aso nei. Ua le o toe ua le o toe faaaogaina. O lea ua na o le alu atu lava i le fale. Manatua foi, manatua foi Lofipo, ia, aua ou te le iloa po ua e tuia se ava, a, leaga o, Sa ou tuia a ou te fai atu au ia, o le o le tuiga o le ava, e pei na ona tui lava lele le maa i aso na, ona tatogo loa lea o, o le vave ia na, na maua le pauta o le ava foi lele, na ona tui lava ia malepe, tuitui laitiiti, e ke, e ke iloa atu lava ua matalatala, na e tago loa lea olo, na e vaai lea le vave ia na, na e vaai atu i le pauta. Ia, ua i ai foi le tilotilo, Ia, manatua foi a e tui lava le maa na nutinuti ai lea ma le, ua i ai ma le nutiga maa na e sau uma ai lava i totonu i ina. Ia, ua pei ua tilotilo loa tagata i le mea faigofie, o le aumai se mea foi lele se maa uamea. Ua fai se maa uamea ma se au tui lelei, e tui lelei ai le ava, e malepe lelei lava e matua sau lava ua malu atoa. Leaga o le, o le tele lena o le mea sa tui ai i maa le ava i aso ia. Tau ai na tui ia malepe, na tuitui lai, na olo loa lea. Ia ke vai olo atu lava amata loa ona sau le, le, le pauta. Ia o le isi mea, e ave le, e ave le malua ia le, le ava e palu ai na leaga o le mea o le, o le ava o la e faanatinati on, leaga o le, o le natura lena o le ava, a, e tui, tui vave a. Ia na fai lea po o a nisi au aikia e faavave ai na tau faamalu. Ia na aumai lava lea ma fasi ava foi ia e avatu lava e palu lava e le, o le galuega le mea lena e alai ona e le na o le tolu le aoina na faa, e le na o le faatolu na ao le ava i le galuega a le tausala. A, e ese le togi le ao muamua togi, le isi ao togi, Toe ao faatolu togi, e uma loa le ao faatolu, na ao loa lea i le aoga mulimuli, e ao ma popo i autafa o lona uiga, ua le toe tele se pefu o totoe. Ia mautinoa, o sau uma le pefu leaga o le taimi e aumai le ava e palu, ia o tatou, si a tatou mea e sau ai lava ma fasi laau i totonu, leaga o la e faanatinati. A o le ala lena o le ao faatolu, o le ao ma popo i autafa, ia o le ao lena ia mautinoa lava ua kilia lelei le suauu. O le pui pea o le fesili e tuusao, leaga o oe lea ua e galue i totonu o le Ekalesia. A lea ou te nofo ma ou mafaufau, manaia o le faatinoga e lavea foi ma le alii o le itu ma le foi itu o le o le alaalafaga, ona o le tama fanau a Sa Peseta ma ia sa tapuai lava Falefa ae lafo ia Lavea. Ona o le taimi o lea faatoa faatoa pale mai se tama fanau tulou lava e le tofiga maualuga o le Ekalesia. Ia lea ua faatino le ava faatupu. A o lau fesili, e mafai ona toe faatino se ava faatupu i se feiloaiga a le Ekalesia ma le Akiepikopo? Leaga o le ava faatupu e le o se ava e i ai taimi e afio atu ai ia tupu o le aiga Satuala po o tupu o le aiga Tauaana po o tupu o ai lava. O le taimi lena e fai ai le latou ava, o le latou faaaloalo lena i lo latou tupu. O le mea foi la lea, o le mea foi lena lea e maua ai le agaga lea, na e toe fai ai lava e le Ekalesia ia le ava faatupu i lo latou akiepikopo, ona o le tama faaaloaloina lea o le Ekalesia e fai i ai, ioe. Fai i ai, a. Fai i ai, e fai i ai, e oo foi la i le, i le, tulou lava, pe afio atu le Ao o le Malo, o le Ao o le Malo, o le Ao o le Malo o Samoa atoa. O ai a aiga, o ai le aumaga e mafai ona latou faia le ave faakupu ma e manao e faafeiloai le, le malaga atu a le, a le Ao o le Malo ia latou e ala i se ave faatupu, e le taofia. Taofia. Ai lava, leaga o le mea e fai i lo latou tupu. E faapena foi la i le Ekalesia. Ah. E le, le Ekalesia o le, o le, o le Akipopo, o le tama faaaloaloina lea o le Ekalesia, e fai ai. Te manatua foi le tele o ava faatupu i na aso na ou matamata i ai. Na matou o i le malaga faa-Akiepikopo a Katinale Pio e fai le se sauniga i le Matagaluega a Salailua i aso na, a o galue ai le afioga ia Patele Kolio lea i ai nei, lea e soifua mai nei, sa i ai i ina i Salailua. Na ava, na, na usu Salemuliaga, na tapena Salemuliaga le, le ava faatupu i na aso. O le mamalu ia. Foi e ese lava foi le, le taunuu atu o le, o le tamaloa ia, ia, leaga o Salailua o le, o le ulu o le Matagaluega. Ia, matou te o atu, ia, o la e tapena mai le, o le ava faatupu na, pe a matou o se ava foi lele e masani ai. E avange i luma i le fale lena e masani na fai ai ava a le, a le Matagaluega. Ui ae matou atu, ui e leai. Ia, ua sau le solo a tagata i taimi na o le matutua o le afioaga talofa e. Na oo i le mea foi lea o le nofo a i le la, laiga laiga a pau atu lea i tua. Ia, na o le pau atu lava ma sii atu i tua. Pau atu lea, sii atu i tua. Nai toeaiina. Mea o le, o le pele o le aganuu i nei, i nai tuaa. I nā taimi, ou te manatua lelei le matou malaga lena. Ioe, sa manatua foi o Salailua, toalaitiiti lava nisi sa i ai i le, a o le telega o le afioaga o isi ekalesia, ae na matua ao ane soli uma Salemuliaga e fai le ava faatupu e faafeiloai ai le alii Katinale. Ia manatua foi Tuipe'a ua toe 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 aumai lou manatu lea ua e talanoa i le vaega lea aua o lau tofa sa pei sa tele ina tou galulue faatasi ma Katinale Pio i lena vaitau, tele o tausaga ua mavae. Ae o lau fesili foi, sa fai se ava faatupu ina ua faaee le Katinale e le tatou tama Katinale Pio, sa fai se ava faatupu i lena vaitau, o le a sou silafia? Ou te talitonu Lofipo e le i, e le i asa ona fai. Ou te talitonu na fai le ava faatupu. Ia, ae masalo ta te le i auai i lena taimi. Lena taimi. Ae ou te talitonu e le i, ona na ou vaai i le taimi na soloai mai ai le galuega ma le tofiga o le toeaina. O le alu atu lava i lea Matagaluega o faatali mai le ava faatupu. Alu atu i lea Matagaluega o faatali mai, matou atu foi i Malokau i le isi foi sauniga, ia, o faatali mai le Matagaluega o iga o Manoo ma Tuifaasiga ma i le taimi o pasi le Matagaluega e pau atu i Mulifanua, pau mai Falevai, e matautia le tau tootoo o le ava faatupu sa alo foi i ai le Matagaluega a Malotau i na taimi. O lona uiga e le i asa, ou te iloa na faatino. E le iloa pe na faatino e Falealupo. E le i maua e au i le taimi lena. Ia, malo faafetai, o lea ua faafofoga foi le tatou atunuu ua umi le ta faasoa, ae tatau foi ona umi aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. O le mea la lea o le tatou atunuu, ia, ua lamalama foi ina ia lata le iva, ia, ae ua maua lenei avanoa ma lenei laolao, ia, e lafo atu le matua taulagi ia Taito, ia, ua tatau foi ona tatala le tatou laini, ia se i faasoa mai foi ia le mamalu o le tatou atunuu, ia mo se isi 15 minute, ia ona faamuta ai lea o le tatou polokalame. Faafetai Tuipe'a mo le faasoa i lenei afiafi. Malo. Malo lava, talaiga Tuipe'a, Lopo, malo le talatala, faafofoga le malu o le atunuu, na ua tala le tatou laina, manatua lava le 377 1593 le numera, manino atu foi lenei afiafi, ia, valaau mai, talaiga ia Lopo, talaiga Tuipe'a o lo o tagiolo i lenei po, ma le faaaloalo. E le o i ai se valaau i le taimi lenei ma le agaga faaaloalo Tuipea ma Lotopo. A maua mai se avanoa, ia ua vaelupeina foi le polokalame. O le a sou silafia Tuipea, lea sa e taua le upu lea o le tafai. Ia. Tafai. O le a le uiga tonu o le upu lea tafai? O tafai o tagata foi ia e leoa le, e leoa le tupu po o le ao, po o le alii sili. Ia, manatua e i ai tafai na tofi, e i ai tafai o le Tagaloa, e i ai ma isi tafai, a, se i tulou foi, la e faafofoga ma silafia e, e ai foi e, Ae sa. E le atunuu i le latou faafofoga mai. O la e, ioe, o tafai o tagata na tofi latou te leoina, a, e, te leoina ia le, ia, ia, ia alii. Ia, e pei o le uiga lea o le upu tafai. O le isi vaega na oo i ai tagata na, na oo la i le ituaiga mea lea o latou e leoleoa le, o le isi lea vaega o le latou leoleoga ma le vaaiga o le tupu, o le tofo muamua latou i, ma, i taumafa ma, ma le ava ina ia mautinoa e le o faafilo mai ai se ava oona i totonu o le ava lea. Manaia. Manaia ta mataupu. Aua e faaauau pea le tatou mataupu lea i le vaiaso fou pe a aulia le soifua ma se taola aua ia le mamalu o le tatou atunuu. Ia, a o lo o avanoa pea le tatou telefoni i le valaau mai o le tatou atunuu e aumai foi se faasoa ma tala mai lou finagalo. Ia, a o maua nai minute ia mulimuli o le tatou polokalame ma le faaaloalo. E i ai le, ia, manatua foi e i ai le isi mau a le atunuu e faapea e tolu ava o le fale. Ava mago ia e faasoa i totonu o le fale. A, tolu ava o le fale, tolu ava o fafo, ia ona atoa lea o ava a Samoa. O le atoa lava la o ava o le fale, lea e pei o le, ua i ai le lakasi, ua i ai le lupesiga, ua i ai le ava atugase, ia, po o ava felafoai po o le a, ia, po o le lakasi foi ma le, atonu e, e taua nai na vaega e faasoa mai ai foi le atunuu po o i ai se isi o maua sona finagalo. O le a la le tauga o ava ia i fafo? E i ai le isi tagata na fai mai o le ava ia o fafo, lea ia e maua mai le, le fai mai i le puiga o le, o le ava ati, o le vai tigasā, o, o le ava foi lea o le, o le motugauso. Pei o ava foi ia, e ia ka e le kala i ngā au mai i le, i le, i le malaga foi lea a le kenge ma ona tuagage na omai e aumai le ava e masue mai o la aiga. A. Ia, atonu e i ai mai nisi igoa, atonu e silafia e, e, e nisi e faasoa mai ai foi. A e, te le iloa foi pe o le sao lena po o le tonu na pe leai, a lea ou te manatua le manatu o se isi tagata e faapea e tolu ava o le fale, tolu ava o fafo. E i ai la le isi taimi e te vaai ai e tau fai sau uma ai ava na pe a folafola i totonu o ava la i le fale. Ia, e le afaina lena mea ia te au, ae ia manino lelei, e i ai ava, a poi le ava ati, ona faainati lea e i ai le inati o ava e maua mai i ina. A poi le, a oo foi la i le, i le ava mago, ia, o na ua i ai a latou igoa na o le latasi, o le lupesiga, o le tugase, po o le, ou te le iloa po o le sao lea. Ia, e pei o isi na mea e manaia e faaopoopo i le ta talanoaga e faatupu manatu foi e aumai ai ni finagalo o le, o le atunuu pe a faasoa mai i le tatou polokalame. E manaia foi aua e tatau foi ona ta faasolo pea i le tatou polokalame ae tatau foi ona maua po o fea mea e maua mai ai le latasi, o le lupesiga. A, atonu foi o la e silafia e nisi o le mamalu o le atunuu e faasoa mai i le tatou polokalame. Ae tasi foi ia vaega taua. Ioe, o igoa o ava. Igoa o ava. Ma latou mafuaaga. Taua foi. Taua foi. Masalo e taua mo se isi A o talatalanoa pea faasolosolo i nei vaiaso a ma nisi aso o i luma i nisi polokalame e oo atu aua e tatau ona talatala pea ia le nisi la faatoa faafofoga mai, ia masalo e maua mai se avanoa i le vaiaso fou e faailoa i ai ni o latou finagalo. Aua na pau lea o le mea na manao Ua i ai le e tatou fola valaau atu le po ma siava faamolemole. Ia, lelei. Ia, faatalofa i le valaau. Ia, lau lua sa selua lau taimi sa e ula faapea foi le Nisi ai le matua e Mapusua, malo Mapusua, soifua laulelei. Faafetai Mapusua. Ma ou iloa lava e le mafai ona le susu mai Tuisamau i luga leaga lea ua oo Mapusua le auasa manuia afiafi. Tuisamau. Ia, o le faaopoopo atu lava foi aua le polokalama o lua gapatia ai ma tau. Ia, o le faaopoopo o ava ea, o le ava. Ia. Tai pei foi ona maua atu ia le Ia aua pei o tofiga ia a le toeaina Pogiki na fai lava laua mea fa a le aiga. Ia. Ioe, sau i o la vaevae mea a ta aiga. Ia, o e saofia le aumaga, a o e te nofo i le fala. E te le tulai mai foi e aumai lau ava na e tulai atu e atu le tama e aumai lau ava na e ma aiga. Ai. Ia, o ia te oe, ia leai se tuiaga i alagaina, ia o oe le tuiaga ave malaga. Ia o mea la tofiga a Fogatia tu ma lona uso, o mea faa-latou ia. Ioe. O le latou foi siosiomaga. O mea o ava ia e faalogo faapea ua faaigoa i le latasi ma le e alau e leai e leai ni ava e tau o ni latasi ma ni lupesina ma ni ae pei foi lea ua ave i ai ia pei o mea mamalu na a le atunuu e tilotilo agai i ai le folafola ava po o latou a ona faaigoa ai laia. O le mau lena a le isi foi toe ulutaia o le atunuu. Ae leai ni, e leai ni ava tau o ni latasi ma ni, ae pei o le faaaoga la ia e upu mamalu na a le atunuu e faaigoa ai ia ava lea o le a fai ai le pule ava faasoa a le a le o lo o folafolaina ia ava ma e manaia foi la lena fuaitau i lau oo lea tilotilo i ai ia tusa ai foi ma lea galuega o le o le folafolaina o ava ia mea faapena foi lea e aoga i ai foi lea a pei o le tilotilo lena a le isi tulafale lena. E e moni a ua faalagi faapena i upu na e i ai le mausiga ua i ai le lupesiga. Ia a pei o le upu lava ia ave i le ava o le tugase. Pei e faapena se lagona foi i nisi foi o tama o le atunuu i nei mea o ava. Ai o le ava faatu foi la, e tai pei ia aua e fai i le malae pei ona maua. Ia. Ia ua ala ai le ava foi i le nofo lea laka mai nei a le a le tala mai vao ia, a tilotilo foi i ai. Ia, e fai lava le mea foi lea e fai faitau ai fiafia ia ia ifo lea avatu lea sasaa i lata la i luma o le nofoa foi o le tupalii o le nofo. Ia faatoa taumafa ai lea o le o le a foi o le nofo, le afioga i le matua foi ia Talamaivao. Ia faasolo mai lea o ava a le itumalo lea i isi fale tapoleni ia. E fai fafo la e se fale sa fai mai le nofo ia le afioga i le matua ia Ulualofaiga ma le matua. Ia e se foi le mea i tapuaiga le. Ia ona fai mai lea i nai o ia. O le ale e fai kau e mea tau o e o ava foi le e ofo. La la le uiga o le mea o le ava e ofo. O le ava e a, Mapusua? O le ava e ofo, e ofo foi le Ava e ofo. E ofo, i. Pei e le o le ava foi lea o le alagaga o le ava a le a le tulafale. O le ava la le lauga. Manatua e le ofo umaga ava a tulafale. Afai lava e toaselau le saofaiga a tulafale, na o tulafale lava na lauga e ofo ai lana ava. Ae faapea o le ava e ofo pe alaga, a. Ia, e oo foi la i ipu, a, o igoa ipu. O ava iloga na, ae o le ava lava e ofo ai, o le ava foi lea e faapea lona alagaina, Ua lauava le kei lofi po. A, pei e koso faapena, ona iloa loa lea e le tautuava, o le lauga lea laaiga. Ia, o le ava, o le ofoai lena lea ou te tau manatua, te ua ese lau so'u malamalamaga Mapusua, ae pei o le ava lena e ofoai. Ia, faafetai o ngā mo kongo, o ngā le lua ava e ofo o le a foi o le a foi o le aso. A o ava, o ngā mo mai, o ava le lauga kari, ma le lauga usu. Lauga usu. I la kula ia lauga, ia ngā mo mai foi le au le lewa. Ia ngā, a lau ia, lau ava le nei kiongi. Ioe. Ia lau ava le sivi. Ia, o la le mea o le kamali, e kau loa la le upu e faapea, aumai, ia, e kau la nga alu le igoa ipu ua. Agaia. Ua ofo le igoa ipu, le ipu, usa fa, a alu alu le ipu faapea. Ua, ia, kau ke lau afioga, a faapea loa le aumai, ia, ia, oso loa ma le igoa ipu, a. Le igoa ipu, ioe. Aumai, ia, feiloai ma uso, ia, a, le igoa ipu po le ale. Ae le faapea la le aumai a fai mai, lau afioga, ia, a ua le. A, Ia. ua lua fai mea fai ka se. Ia, pea o se kiki o lai le mataupu pa faafetai tele lava lau ma mai. Malo. Faafetai lava faasoa faaaloalo Mapusua. Kai faasoa. Ia, o a mai kou piko kui gai le ka ko ku lau fetalaiga le Kuipea, le matua. Manuia mea uma ia Lea lava e manuia le tatou Malo ma le tatou nuu. Ioe. Ia, ua lelei. Ia, manuia foi le po. Ia. Faafetai lava Ia, lau avanoa. kai faasoa. Ia malologa le Faafetai pia. lava Taitu. Ia. Atu, Mapusua, manuia Ia. malologa o le po. Ia, faafetai lava. Soifua ia, soifua. Soifua ia. Ia, pei o le tatou valaau mulimuli lena, Tuipea ma Lotopo Ia, faamolemole. malo. Talofa i le valaau. Ia, e le aku ma le faaaloalo vaatu le polokalame mamalu. Matoka. Sua. Ia. Malo soa. Ia, soifua manuia, vaatu le afiafi. Ah, koe faalogologo atu le lo siufofoga. Ia, la foi matou e oo i Samoa ua palota ma me fai si o tatou Malo. Ia, faafetai foi Malo le soifua. Se avanoa. Soifua manuia, Faafetai soa. foi sina tamai manatu aua le lua polokalama. E Agaia. faaaloalo a Tuipea faapea foi le fetalaiga ia Alofipo. Ia ua le na maua atu lava o le ava faatupu. Ia. Ia. Ia ae e pe le a se silafia e lua tofa foi ae aua ou te iloa o le ava lea e faapea e fai ona sa a. Ia. E i ai ona tulaga faalupe foi le a oo i le taimi e faatino ai le ava lea e fai ona sa. A faapea foi la e faatino le polokalama lea e le gata ina sa le malae sa, ia ae matua sa foi se tagata e toe sopoia le vaega lea. Ia ae le gata foi lea, e faapea e i ai se meaola e vaatu le afiafi, e aumai ona faasisina lea o le toto o le meaola lea i totonu o le ava lea. E po o le a se faamatalaga a oulua foi o tama o le atunuu se i fesoasoani mai, leaga maua ia tataliga o talaitiiti vaeatu le afiafi. Ia lea foi ituaiga ava, o le ava lea faapea e aumai lava, na ona eli mai lava aumai loa, ia ona avatu laia le gata ina, ia ae tufa foi le ava e maia e aumaga po o mea faapena ma le faaaloalo. Ae i ai la ona sa. Le gata ina i ai ona sa, ia ae i ai mea na faapea, po o se mea ola po o le a lava se mea e aumai, ia ona faasisiga lea o le palapala o le manu lea i totonu o le ava, ia ona faatino ai lea, lea la lea na taua o le ava faatupu. Ia ma le faaaloalo avatu le faafofoga mai a le atunuu ma le lua polokalame mamalu. Malo, malo faafetai Sua. Pei o le ala lea o le faamatalatala o le tatou polokalame. Ia, ia aumai lau faasoa. E i ai lou talitonuga Sua, o na i ai lau mau i le mea lea ua ala ai ona e aumaia. E leai se mau o ia te au i le vaega lea e faasinasina ai le toto i totonu o le. Masalo o le ooooga lea, o le uiga lea o le. Po o le a la le uiga o le o le o le uiga tupu o le ava pe a faasinasina i ai sua le. Le ala lea o lau faamalulu au toe avatu, manaia le faasoa mai, aua lea ua avatu, ou te le o ia te au, ou te le o maua le itu lea. Ae afai o i ai sau se mau faapena, taua tele Sua pe a e finagalo e tatala mai pea lou finagalo le susuga i lau susuga Sua, e faamanino mai sina faamatalaga e uiga i lea foi vaega o le o aga faatupu o le atunuu. Ia, avatu le polokalame mamalu pei o le mea mafuaaga foi ala ai ona tafesili atu. Pei o le faamatalaga lea pei ona avatu le afiafi, pei sa tau maua o ka laitiiti, ia, ka faalogologo lava lea i ai, ia, so se mea lava la e ua sa talu foi i le faaeega o le papa o le Tuiatua i tua i Lufilufi. Ia, sa taumafai foi lea i ai e matamata ma tilotilo i ai i lea vaega. I le ia, taumafaiga o le mea lea o le ava faatupu. Ia, ae ta te le i vaai foi i ai. I le foi ona ta matamata atu vaatu le le aumaiga foi o le epikopo i lona foi taimi. Ia, ta te le i vaai foi i ai, ae pei o mea ia sa ta matau mai o ka laitiiti, faamatalaga a toeaiina ma tama foi o le atunuu sa ta taumulimuli ai. Pei o le mea lena, a fai loa le ava faatupu, ia, le gata ina sa le malae, sa so o se taimi lava, e sa lava se isi na toe solia. Ae o le mea lea e faatino ai, e avatu la le meaola lea, avatu le afiafi, ia, ona fai lea ae faasinasina i ai lona palapala i totonu o le tanoa lea, e mix ai le ava, ia, ona faasoa loa lea o le ava. Ia tailo i ai, a o lau na faalogo mai ou laitiiti ma le faaaloalo, avatu le polokalama atonu e saili saili le lua faamoemoe, ia tau ane ai, a o nai manatu na avatu le afiafi. Malo. Malo, faafetai Sua. Lufilufi po le o lau faalogologo i le finagalo o Sua e manaia. Ae ou te iloa e au o le mea lelei e tatau ona fai, faamoe ai le toa faapea. Ae tuu atu atonu e sao ai Sua. E taulu taulu lava ma fetafeaai maua mai se isi finagalo e lagolago ai se vaaiga faapea. Aua ou te iloa e au, e oo lava i le ava faatupu. Lea e fai lava tatou te vaai e faatino lava mea uma e tufa mai le fasi ava e maia foi lele le aumaga. Ia ona toe ao lea. Ia a la e tatou te iloa e le o mafai ona toe faaaogaina e tagata ia lena faiga, ae na o se faatinoga o le aganuu ma le agaga sa fai ina ia malamalama. Ae ou te iloa ua i ai le suaava ua uma ona tapena e a foi e faaaoga i le aso ona o le tulaga foi lea o nei aso. O a lava aganuu ua matau lava ia mautinoa o i ai le saogalemu e aua ne i lamatia ia tagata e aafia ai. Ia, ua i ai foi tulaga e faamama ai ma faateuteu le totoga o le aganuu ina ia aua ne i na ona faatino nisi mea foi ia e le afaina ai le soifua maloloina, a o mea e aafia ai le soifua maloloina, ou te iloa ua mafai ona ua i ai lava le faiga e teuteu ai ma ina ia mautinoa e saoga e le uma atu ae taape atu ma ni faamai ia tagata ona o le aganuu. Ona tau leagaina lea o le aganuu, leaga o nei foi taimi, ua ese le tatou tilotilo. E le o toe i ai se isi ona aumaia ni tu foi ia sa i ai i aso ia. Ia, a o la e tau i ai nai mea foi ia ta te tau i ka foi lele pe a sau le salalo foi lele ta te ti'a ua alu atu ai ma le lala o lota mago fou lava faatoa tau ola lelei ae ua tu i le auala, ia na avatu ai lava le tama la. Ia, e pei o nā mea ua tau i ai le fetuunaiga, ua tau fetuunai lava le faiga o mea uma. A o le aganuu ia, la lava e faatino mea e mafai ona faatino ma e saogalemu, o vaega o saogalemu o le aganuu. Ae manaia le faamoe le toa i le finagalo o Sua, atonu e oo atu i lea vaiaso, ia, ua i ai se isi e maua sona finagalo e faaluaina ma faalauaitele foi, aua o lea ou te fai atu, ou te le i vaai au la lea i le vaega lea. Ia, atonu o lea foi na sua Sua e toe tulituli matagau pe toe faatino nā mea i taimi lata mai nei, Ia ai ua le o toe faatinoa. Ae faafetai Sua, manaia le faasoa. Faafetai lava tatou faasoa lelei i lea vaiaso. Foi, faapea ai o ngā vaitaimi o le nuu pō tagata sa fai ai ia mea. Moi lava. Ai o ngā vaitaimi, o lenei vaitaimi, ia, ua tatou faailoga le koluse, ia, ma tatou tatalo foi i le Tama i le lagi e fesoasoani mai i o tatou mafaufau, ina ia tatou maua pea le malamalama o Keriso. Ia, a o lena vaitaimi o taimi faanuu-pō o tagata ma o latou foi tu ma aga. Ia, ae faafetai foi mo le tali mai o le o le fesili ma le taumafai atu i lenei afiafi. Agalelei le Alii pe a toe taliu i maota ma laoa. Faafetai Sua, ia manuia le po. Manuia malologa o le afiafi, ia faasoifua ia. Ia manuia le afiafi, soifua. Ia, ah, soifua. Soifua. Ia, Toe avatu lava le valaau lea mulimuli lava faamolemole lava Siala ma Lopo. Lelei, ia. Faatalofa atu, tatou valaau. Talofa. Ia, leai la, lafo atu a Tuipea ma Lopo, malo lava le pale i lenei afiafi. Ia, malo faafetai. Ia, ou te manatu foi e avea au ma sui o le Vagana, e i ai se isi mea e fia fetalai ai Tuipea? Leai, leai, leai Lopo. Ia, o le, te manatu o le iuga foi lea o le tatou polokalame lenei afiafi. Momoli atu le agaga faafetai ia i latou sa faasoa mai. Ia ou te talitonu foi o le toatele o le mamalu o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia, o le a foi se tala ua le tau ma malie i lau faafofoga, Samoa ma lau silasila i lenei upega tafailagi, ia e faamalulu atu, lafoai i nuu le aina. Ia, e talitonu le agaga ma le faamoemoe o lau faasoa mai, ia, o lou sao foi lena i le tatou polokalame fai faatasi. Ia, ma ia te au nei, ma le pulega a le Leitio ma le tofa matua ia Tuipea mai Samoa, ia, faasoifua ia tatou feiloai i le vaiaso fou lou soifua, ia ma so matou ola. Faasoifua ia.